May pabiyernes kay kongan, luwi na naman. Pilang pa mong aldoing milabas. At tinanako naman idagdag ka rin bayo tamong video. Anti mo itang ikip na naman kayong Kapampangan, gagamitan dito nga manong biyudo or biyuda. Kayong Kapampangan, itang biyudo o biyuda, may balo ya. Biyudo, may balo ana. Ampo itang meto nga ikit ko dito kaya ni ako mamaligwa itang kasabihan na po kasabihan nita kayong Kapampangan ing sakto nga mano kasebian antimore ang metong pa duwende o rengaliwa lamang lupa yada ela po duwende reta ing aos da kayong Kapampangan laman labwad nanitang metong ay tang metong tingkungikit ninuno ana eya po ninuno ita aliwa naman tang menuno kaya da itang ninuno Tagalog ya kayong Kapampangan kayong kabaluan ko pipumpunan o iting sakto nga mano pipumpunan eya ninuno impe katawli ating ko naman ikit karetang sulat da ayalala kaya na eya po ayalala kayong Kapampangan imburin na sabihan aga nakake o sige po maya pa biyernes ang po kayong tutuki pang pamiyakit tamo dakal po salamat eko po sana sasawang manalbe ka rening ditakming video. Thank you.